Cancelled na. Because of the issue on trust. Okay? So, yan ang sa tuyang ano to, gusto to pang ma-imbibe na kan sa tuyang mga MSMEs, ining ano to, kumbaga, i-assimilate na ninda that digitalization will become part of an ordinary, of ano to, kumbaga, part of life, way of life na iyan. Ang ngunya ng mga panahon. Kasi kung ma-stick kita, although to, there's still ano to, iga pa man na opportunity, di man sa mga face-to-face, and so on and so forth. Kasi gusto kita baga, gusto ta, to see is to believe. Okay, hanggang dito na iling, di man kita maniwala na, ay, di kita magbayad. Kaya nga ni, puro baga kita cash on delivery. Kasi ano yan, because of that issue. So yan ang medyo sasagupaon to pa ano to in terms of encouraging these MSMEs to be onboarded sa digitalization. Pero sa ngunyan, Sir Dins, okay naman ang dalan, papasiling na kita duman talaga. Slowly these MSMEs are realizing the advantage of being online. Ayan, okay. Kaya si Sir Dindo, dahil pa siya naging OIC Provincial Director, bago pa naging Division Chief, ang champion na talaga ini sa ICT. Ano, Sir Dins? Gari rumdum ko, yun na talaga ini ang ICT czar. I really push for the development of the ICT sector, specifically for Albay, because I have seen the vast opportunities na dara-dara kang sektor in terms of providing employment digdi sa tuyang lokal. Na kapag dara na kita digdi kay mga IT BPM players sa Albay, and as of now they are already operating, and nagka-campaign pa kita for more locators to locate in the region. Kaya bako na ining bago ki Sir Dins na mga pinag-uro na ini nasa we are in good hands for the rest of the DTI Region 5 Albay DTI Region 5 Bicol na mga MSMEs yaon si Sir Dindo para giya sa satuya gabos pasiring duman sa digitalization. And if I may share, yes, may time pa kita. Ano yan, kasi if you will not na-approve na so Creative Industries Act law, okay, the 11904, yan ang satuyang new focus sa department. Kaya the creative industries is a very big industry. Dakulon dyan ng mga classification, including DCGP, media, marketing, promotion, and so on and so forth. Part of the industry. Kaya is a very big industry. We just have to know our niche. Okay? Kung saan kita may kumbaga comparative and competitive advantage. So, ilingon tayo in the coming days. In fact, by Monday, we're flying to Manila to attend the National Creative Industry Summit at the Philippine International Convention Center. And maaraman ta naman kung ano ang direksyon talaga kang industriya. Kasi may date man na pondo as allotted under the law. Kasi very vocal man si Congressman De Venecia to Christopher De Venecia, kasi siyang author ka ining law na ini. And we are positive that Bicol region could get a pie, a share of the pie of the sector. Taking back, when I was still division chief sa regional office, bigulan na inikay ito ni RD Joy. Kasi gusto man talaga ni RD Joy to at least pero ang direction mo kay ito is towards making one city in the region to become a creative city. Because in the Philippines, dua pa lang ang creative city na declared by UNESCO. It's Baguio City and Cebu City. Baguio City is more on the arts, and Cebu City is more on the crafts. Okay? Tapos yan baga dito talaga duman ang mga sa furniture, duman sa kubon po, and so forth. So medyo duman sila sa crafts. Baguio is on the arts. Now I'm thinking kung pwede kita duman makalog sa food.
Okay? Kasi talagang dakol kita digding known food sa Bicol region. And of course, pwede man kita naman sa crops. Okay? Kasi especially digdi sa Albayta, digdi baga maski sa inga magduman sa mga barangay, talaga ang artisanal skills na piniapod is there. Ako nga dito ako magsilapit, dito ako magtahi. Because we grew up as handicraft makers. So talagang we have the skill na maipagmamalaki, and that can be one of the factors to be if we enroll as a creative city under the UNESCO. Kasi kung declared kita as a creative city, dakul man ang perks, dakul additional man ang advantages na may tatao sa rehiyon. So we're looking forward to that in the coming future. Hopefully one of the cities, Tabaco, Naga, or Legazpi, or the entire province of Albay to be declared as a creative city. Ayan, okay. So, ayan po ang mga bagong direksyon. We will just be updating you once in a while kasi padagos man ang pag-urulay-ulay pa kaini kung ano ang mga posible pang mga idadarang mga proyekto manunungod sa pag-develop as in pagpadakula kaining mga bagong ining industriya na ining bago, creative industries. Buda so bagong priority, so mga strategic shifts na inaapod sa DTI. Ano po? Ayan. So sa ano naman sa lado kang consumer, Sir Ben, igwa ba kitang bagong dapat ihiras sa satuyang mga paraan tabi, Sir Ben? Yes, Ma'am Bem. Sa liwat po, World Consumer Rights Day will be celebrated sa March 15, Okay. 2023. Last year, kung marumdaman ta, Ma'am Bem, so tema ta is Fair Digital Finance. So ngunyan, ang focus po ngunyan is energy. Ngunyan Okay. na taon 2023. So ang maging tinta ngunyan, Ma'am Bem, Sir Dins, empowering consumers through clean energy transitions. Yung tema ta ngunyan for 2023. Marumduman ta, Ma'am Bem, kung mahilig mo subil mo niya sa kuryente, medyo Nagbaba. So, pwede ta pa po yan pababaon sa paagi kining pagsunod ta kini o paggamit ta kini mga lighting, mga ilaw ta, mga appliances ta, na tama talaga. May mahiling itang mga lighting materials na mga LED na baga. So, nagko-consume na po sindaki ababa sa kuryente ta. So, padagos sa pwedeng gibuhon, mag-transition kita duman sa mga LED lights, mas maliwanag, mas matipid sa kuryente, and of course, yung mga appliances, tama din. So kay puwanta po sinda, regular na hihilingon baga, i-check ta kung due na siya for cleaning, lalo yung mga air conditioning system ta. So kay puwanta po i-maintain na maray, ini mga appliances ta para po ma-maximize ta so gamit ninda, and of course makakatipid pa kita sa kuryente. So yan po ang maging tema ta po ngunyan na taon, Ma'am Bem. So sa ano man kam DTI, sa Department of Trade Industry, we will continue to assure the consuming public na yaon po kami nagbabantay sa kalidad and safety kay ni mga consumer products, manugod kaya lalong-lalo na yun sa mga electrical products. Okay. So, yes po, If Sir I may Dins. share, kasi I think that's a big part of the broader program of the department. Kasi haloy na kitang nag-implement actually kayo ng pag-abutang Pro-GED. Remember? Kita ang saro sa mga In pioneer. partnership with the GIZ, International Technical Cooperation din, pag-abutang promotion of green economic development. And precisely, naka-anchor ini duman sa Pro-GED program ta na kasi ang pigurulan nyo yan is sustainability ang pigurulayan din. How we become sustainable in maximizing our resources. Pag-ingatan tayo ining mga pitukuan tang inikan sa turong mga resources. So, yan, very good yan kasi even the MSMEs, no, we capacitate them, no, di ba, Sir Dins? Dati pa, way back, sinda na nainot na capacitated na sinda pag-abot sa how to practice greening. Kasi sa mga pabrika ninda, sa mga factory, kumpanya, dapat kaipuhan ninda itong i-implement para man din ito sa indang mga advantages. Ano po? Okay. So, Sir Ben, dahil sa selebrasyon kang World Consumer Rights Day, igwa ba kitang mga nakaschedule na mga activities
sa tuya, sa region or sa mga provinces, igwasin na mga kanya-kanyang activities. Yaon sa mga provinces ta ma'am sa mga activities. So sa Mhm. March 15 to 16 magkakaigwa kita diyan ki manlain-lain na seminars regarding po sa mga trade laws pautog ka sa tuyang departamento, and of course makakigwa kita ki diskwento caravan sa nito March 15 16 to 17 I think, so yung pamaging so mga tagama nito abangan po nito diyan BNPCs po, basic. the basic necessities and prime commodities, madyan po ang sa indong Department of Trade and Industry kasabay po sa mga para tenda takin ng mga basic necessities and prime commodities at a discounted price. So sama nito, abangan ninda, sama nito. Sama nito. May lugar ba ben? Day pa man, data pa man. Naman ito sa covered court kan Barangay Itba in front of the munisipyo. Okay. So mga paradangog ta po na tagama nitungon yan, abangan ta po itong mga baratong barakalon sa March 15. Direkta pong dyan sa Indo sa mga distributors, kaining mga basic necessities and prime commodities para po makagian-gian man sa satuyang mga bulsa. Ano po? Mabalik kita duman sa tema, itong sustainable, ito Sir Ben? Empowering consumers through clean energy transition. Yan. Okay. So, may connection iyan duman sa Pro-GED. Pro-GED. Kasi, permit iyan na didiskutir digdi sa satuyang programa, especially pag abot kang mga consumer month na ang tema tabaga pirmi sustainable consumption, sustainable consumerism. Kasi iyan talagang pag-observe ka mapuon dapat sa satuya, dapat gibuhon ta na iyan na way of life kumbaga. Oo. Iyan ang pirmimipig sabi si Sir Joseph, pirmi bisita kaya nagdi-discuss tungkol sa sustainable consumption. Kasi dapat as early as itong mga grade schoolers dapat ma-imbibe na sa inda Sir Dins, Sir Ben, kung paano magkonsumo ki tubig, magkonsumo ki iba-ibang mga enerhiya na gamit ta sa laog kang harong, tanganing pagdakula maninda iyon naman ito ang ipapractice ninda. Way of life. Typical, yan, pagtapok ki basura. Di ba? Pag-segregate. So, dapat talaga sa laog kang harong. Pigya po yan, Bem, sa structure, we call that the low-lying fruits in greening. So, mga dahil man na cost na involved, na pwede tang ma-practice. So, yung mga low-lying fruits ang apod kayo. Low-lying fruits. Yan. Magayon ta naka ako daw sa rong termino naman mo yan. Kasi walang kaya yung baga, very basic. Maski sa pagkonsumo ki pagkaon. You halimbawa sa sarong party, kuaon mo sana kung ano ang kaya mong kaunon. Kasi dakulong ka dyan na mahihiling ng mga sobra. Dahil man palang kaya ng ubuson. Pwede mo ba mag-share? So, iyan palang pigaapod tang low-lying fruits. Dakulon kitang mga bagay na dapat i-practice sa laog kang harong, sa laog kang opisina, di ba? Dapat isabuhay ta iyan, tanganing sa tuya man sana ang benepisyo ka iyan. Yan. Sample dyan, minsan naman nagasakay sa jeep. Kahit to, nagasakay pa man ako sa jeep, kunyang kaya pambihira na. Makaraw yan kay Dulce. Sapatos, pagkakuha kang Dulce, tapok naman sa binta, tigtutuyaw ko talaga yan. Kasi dapat malibugtak sa bag or sa bulsa. Natay tatapok mo duman, nagkalat na suati. In our own little way. Those are simple ways na pagkatabang kita towards the sustainability na pinurulayan ta. So, tama man pala ni Ma'am Bem na Sardines na kang tema kang World Consumer Rights Day kasi ang yaong digdi is access to clean energy. Yes. So, mapo kita dyan sa clean home, clean transportation, and clean electricity. Correct. Yan, so, naging tema tangon niya. Kaya dapat kita, 'di ba, mga si Sir Dins, baka single. Kita Sir Ben, mga magurang kita, dapat mga aki ta sa laog kang harong, i-imbibe ta na iyan na kultura.
Ako naugma ako kasi suaki ko, haloy na siya, grade school pa siya, grade 1 sa public school. Pag uli kaan sa harong, ang packet niya, yaon so mga ibang ano niya, basura. Syempre, ma-minimize man duman sa classroom ninda so basura. Pigo uli sa harong. So, mga arog kaya na bagay. Magayon na ano tema ayan ano Sir Ben. So, sana maisabuhay ta ini para sa tuya man sa ining environment. Kung talagang namumuot kita kay Mother Earth, ano, maski ang mga ito nga ni Sir Ben, ano, mga ilaw. Yes, Ma'am Ben, maihabol ko lang ha. Kaswapong kasi may nag-surrender sa tuya kisa rong fluorescent lamp. Aha. So dati nagkaiba sa trabaho sa DTI. So kasi po ang ano niya is gari nahirapan siya magtao duman sa nagkokolekta kang basura. Kasi nga special waste po ito. Aha. So surrender sa tuya para po ma-surrender naman duman sa tamang waste disposal. Ang pakiurun ta sa mga bumbilyo tang gamit na mga busted na they po nindo itapo kung sa na po itatapok. Or apo dun po nindo so nagkokolekta kung may special day of collection sinda para po dyan sa mga materials na considered as may mga toxic sa those waste na content. So may mga schedule sila dyan pag-collecta kayan. So tama itong aksyon ni Boss Helen. Shout out kay Boss Helen. Nagdadangog ito sa tuyong programa. Tama itong ginibo niya. Yes. Oo. So saro siyang responsableng konsumidor. Ay, siya pala nito. Ayun po. Salamat po, Helen. Talagang tama talaga kasi dati siyang advocate ka ini. Kaya sa pidaso ito talagang gano pa si Boss Helen na darawon sa tuya so sarong pidaso. Fluorescent lamp. Ito ang may itapok, may dispose properly. Ayan, oo. So, ayan kasabay kayo ng mga ilaw ano ang pag konsumo baga ano Sir Ben, sabi ta baga turn off the lights kung daiman sa napigamit na. So mga gripo na mga ano ang apod kaan loose, ano ang apod kaan? May leak. Oo. May nagtutururo diyan, nahiling ko kadsaro subaldi duman sa ano, suropay na. Minsan baga mabel data maski data nahiling, minsan madadangog ta ang tagdo may na gripo. Dahil kad mga turong. If I may share, Sige, kasi sir. di ba nag-start kita kaining project sa Albay at 1990 year 2000 na. 2000 na. Nakulong kita digdi sa Albay na best green practices. Yes, oo. Okay? Sa mga gusto makanood, magdiyan ka mo sa Legazpi Eye Center. Kasi talaga dyan, explicar sa inyo Dr. Milante kung anong pinag-agigan ninda na nakatipid sila almost 50% sa kuryente, 100% sa tubig. Kasi may rainwater collection, may solar panel, may so on and so forth. Tapos sa mga company policies na correct. Kung may elevator ba? Yes. Ang maka-elevator lang, so pasyente hindi makalakaw. Kung kung capable ka maglakaw, maghagdan ka na sana. Kasi Pareho man, Sir Dean, sa office ta. Sa office na. Sir Dean, sa office ta, may elevator. Pero para ito sa mga senior citizens, buda sa mga disabled, buda sa mga pregnant. Yes. So, tangi ba kaya dyan? Sige lang, enjoy sa katbaba using the elevator. Anyway. So Saro ito sa mga implementers. Dyan sa 101 Shopping Mall, they are utilizing the daylight technology. Daylight. And then sa Centro Hotel. Kasi Centro pareho, Hotel is a green di ba hotel. pareho The ang same owner. management. Ang heater dyan, bako na sa heater na hali sa na sa saksak, kundi using the heat of the sun. So, kasi nakulang kita ng green practices, mga green practices na pig-adapt sa Korea, tapos we went to Cebu, nakanood kita duman ki mga green practices, and pig-implement man digdi. Igwa pa Sir Dean Saro sa Santo Domingo. Familiar ka itong ayan, oo. May naka-tour man kami duman, ay nagpa-share, pig-tour kami kang owner, si Miss Glenda Garito, si Ma'am Glenda. New Hall. Igwa man siyang rainwater collection. St. Agnes. Talaga. Very good. Oo. So, siguro, diit-diit, igwa man kitang diit na pag-shift sa satuyang mga everyday na pagkabuhay para sa pagtipid sa energy consumption and sa pag-protect
kay Mother Earth. Ano po? Okay, so madali na tapos na sa tuyang oras, Sir Dins, please. Tulos. Opo, makaskason. Siguro sa mga masunod, tawan takipaki mga specific details, so mga priorities kang DTI na bago. Pero Sir Dins, siguro I will request na po para sa imong panghuring mensahe sa satuyang mga paradangog mo niya na aga. Okay, salamat din and salamat sa satuyang mga parahinan nyo. This is my 5th day. Yes. Sa na to, head naman sa regional office kan DTI. And dakulon po kitang pwedeng maginibo sa satuyang sa satuyang area in terms of development, economic development, specifically for our micro, small, and medium enterprises. Yan talaga ang satuyang mandato sa DTI as business counselors. We are all business counselors. We really have to develop these MSMEs and tall order in the medium term to graduate these MSMEs to the next level. So hopefully through these interventions that napig-implementar sa DTI, truly we could graduate them because that's the only measure that we have done our part in helping our MSMEs grow and develop. Okay, so maraming salamat. Salamatuno na maray tabi, Sir Dindo. So, positive man po kita gabos na sa leadership po ni Sir Dindo, padagos po ang satuyang develop kan satuyang mga MSMEs para sa satuyang economic development. So again, Sir Dindo, welcome to DTI Region 5. Ini ang formal na pinapamidbid mi po sa satuyang mga paradangog para antabay kay ining programang Usapang Consumer at Negosyo ang samuyang bagong OIC Regional Director si Mr. Dindo Nabol. Ayan. So, Sir Ben, you have a final message po para sa satuyang mga consumer? Yes, ma'am, sa kabus po na consumer na nagdadangog mo niyan. Let us always remember na may consumer rights and responsibilities kita. Let us always assert our consumer rights. Kung nahiling po nindo na nababalgaan sa indong rights bilang consumer, yaw po ang Department of Trade Industry para po magtabang sa indong mga reklamo. Ayan. Okay, salamat na maray. Ayan, sa kuya man pong final words, sabi tabaga, may sa negosyo, may asenso. Sa parte naman kang consumer, wais ang consumer na may alam. Sa Giraray, ini po ang sa indong kairiba, digdi sa radyo, sa Usapang Consumer at Negosyo si Bem Romano Berango, kang DTI Region 5. Salamat! See you sa 3rd Friday of this month. Salamat! Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB.